Hello everyone! Today's video ay ituturo po natin ang kantang Pagabayawon Ka. Pagabayawon Ka, Cebuano Christian song. Ituturo po natin to ng dahan-dahan at easy tutorial po. So, hindi ko po alam yung original chords nito, pero pinakinggan ko lang po ito, tapos ginilagyan natin ng chords. Hallelujah! So, cover lang po ito. So, hallelujah! So, start natin yung easy tutorial natin. So, hi pala sa inyong lahat. So, I hope na may matutunan kayo dito sa tutorial natin. Okay, Pagabayawon Ka. So, intro po tayo, E minor. So, yung intro po natin parang katunog lang po ng verse 1. So, E minor, tapos C, tapos G, tapos D. Okay? So, yung strumming pattern natin, so, 4 na chords lang po yun. E minor, tapos C, tapos G, tapos D. Yan po yung intro natin. Yung chords nasa screen po. So, strumming pattern natin sa buong kanta. Down, down, up, up, down, down. Down, down, up, up, down, down. Down, down. Down, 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 up, up, down, down. So, yung strumming pattern po, up, up, down, down, up, up, down, down. Buong kanta po. Okay? So, start po natin. Intro po tayo. So, yung intro po, same sa verse 1, E minor. Tapos C. Tapos G. Tapos D. Tapos pasok tayo ng verse 1. Lawas ko, E minor. Tapos C. Ihalad ko. Tapos G. Ingon nga buhing sakripisyo. Tapos D. Same chords. Balaan ako. Tapos C. Ingon nga templo. Tapos G. Alam kanimo. So yun po yung verse 1. Tapos yung strumming pattern, same lang din po. Down, down, up, up, down, down. Okay? So verse 1 po. Lawas ko, ihalad ko, ingon nga buhing sakripisyo. Balaan ako, ingon nga templo, alang kanimo. So, dalawang beses po, verse 1. Lawas ko, E minor, ihalad ko, C, ingon nga buhing sakripisyo. Tapos D. Balaan ako, same chords, E minor. Ingon nga templo, C, G, alang kanimo. Tapos D. Tapos pasok tayo ng chorus po, G po tayo. Pagabayawon ka. Tapos D. O akong Ginoo. Tapos C. Yukbuan ka ug halaran. Tapos D. Higugmaon ka. Balik sa G. O sa kinabuhi ko. D. Tapos C. Tibuok kasi. Tapos D. Tapos C. Sakala. Tapos D. Kusog, una, balik sa G. Yun po yung chorus natin. So, yung chorus natin po, G. Pagabayawon ka. Tapos D. O akong Ginoo. Tapos C. Yukbuan ka ug hala. Tapos D. Ran. Tapos
Tapos balik sa G. Higugmaon ka sa kinabuhi ko, di buo kasing. Tapos D. Tapos C, sa kalag. Tapos D, kusog o hunahuna. So yung strumming po nito, down, down, up, up, down, down lang din po sa chorus. So yung chorus natin, kantahin natin. Pagabayawon ka, o akong Ginoo, yupuan ka, o galaran. Higugmaon ka sa kinabuhi ko, ibuo kasing sa kalag. Kusog o hunahuna. Whoa, adlib po, see? Whoa. Tapos dito. Tapos, kantahin natin ang buo po. From intro to verse 1, then chorus po. So, okay? Intro, E minor. Yung chords nasa screen po, kaya masundan nyo lang po. Pasok ng verse 1. Lawas ko, ikalat ko, ingon nga buhing sakripisyo, balaan ako, ingon nga templo, alang kanito. Lawas ko, ihalat ko, ingon nga buwing sakripisyo, balaan ako, ingon nga templo, alang kanimo. Pagabayawon ka, o akong Ginoo, yupuan ka, o galaran. Higugmaon ka sa kinabuhi ko, ibuo kasing sa kalag. Kusog hunahuna. Pagabayawon ka, o akong Ginoo, yupuan ka, o galaran. Higugmaon ka sa kinabuhi ko, ibuo kasing sa kalag. Kusog o hunahuna. Sa kalag. Kusog o hunahuna. Hello po, salamat po sa panonood. I hope may natutunan kayo, and if you like this video, pwede po kayong makapag-suggest ng kanta. Nagawa natin ng tutorial. Kung may oras po tayo, magawa natin. Tapos, huwag kalimutang mag-subscribe and then mag-like ng video. God bless you all.